Dèní rvtø̀ yadø mòngkà kèní shvkse kv́mshìlv́m rvtnø rvtø̀ dègǿngà we Gvray tiq gvzà ó. Yaku kàru 2 tut 11 ciq shvngbe taq svng èrì wv́n e. Ngà nvmchvng rìé. Vsvng tiq gǿ nø kv́mnøt v̄le wa nìgø wà lú ngò we bv̀nlì màvl nìnø pà jú vl ma. Wedø í we kv́mnøt ní ang svng chutchv́ng lú nòe ma. Shànshér kàru yaciq taq nø kv́mnøt nvng bv̀nlì tvrà shø̀ nòe. Kv́mnøt nvng bv̀nlì wa we yalòng nø kàbvng bvng ma wà kí nø nøngmaq shagóng yalòng nvng pvlacè. Weyòng vbòng kv́mnøt bv̀nlì shagóng pvlacè. Nøngmaq shagóng yalòng taq nø pvlacè vl rvt nø cúnshàì we íe. Nøngmaq shagóng yalòng svng pvlacè kang bò we tiq taq nø kàbà íe shìlv́m wa íe. Wepà dvcí dv̀ng we kv́me èwa kèní nø bv̀nlì wa ràe. Bv̀nlì wàlv́m nà kapà taq vkv́me nà kadø vkv́me bv̀nlì wàlv́m gvzà èlé wa. Shànshér kàru yaciq taq shø̀ nò dø dvchá kv́mnøt nø tiq pv̀n wa èlé. Powa nìnø shànshér kàru yabaq taq dv̀m daq rì tuqlv́m rvtnø muqlàng móngdàn mèmà mèlá tuqlv́m rvtnø muqlàng móngdàn muqlàng móngdàn angpv̀npv̀n wa èlé. Tiq òng wa èlé. Kv́m we rvcv́ng cèrì tuqlv́m rvtnø muqlàng móngdàn tiq lòng wa èlé. Í we nà té bv̀nlì wá lú nò té dvshá za we bv̀nlì wá èlú nò kí nø nà dvpvt gønpà nø tété nø gvzà nø dèá gvzà ínìgø nì kv́m nø Yesu svng nà tokí nø tuqlv́m shà nø tiq yv́ng wa. Wervtnø kv́mnøt nø angpv̀npv̀n màì tiq yv́ng wa. Nà gø ngà ang chǿng ni ngà dvpvt Yesu shì yà ngì wurgáng døng taq taq yà ngà shvwi yǿ yà ngì wa nø nàí ni nà tokí nø lúnlv́m wa íe. Kv́mnøt nø tiq yv́ng wa. Kv́mnøt bv̀n ang dóngcè shvmòng shø̀nlv́m íe. Nvmbat tiq taq kv́mnøt bv̀nlì èwa we záyv̀ng bàne wa we. Weyòng nø Mati kàru 9 tut 20 ciq 22 ciq Mako kàru 5 tut 25 ciq yv́ng rvng 12 nvng døp shvwi shòr kǿò we svmaré tiq mè mvshǿl bv̀n. Wenø nø 12 nvng døp shvwi shòr kǿò nø zìsvra wun gø í dv́ngte gø cv̀n yv̀ng daqshìe wae. Ang vdá dv́ngte gø shvngbe dvbé bá wae. Nøt dvt lúng nøt tvng lúng wae. Íní gø mvbà ní wae. Dvkéké zàe. Lv̀ngdø̀ng angí pà dvdá mòe. Yesu rvgaq tø̀m cúnshì nø bv̀nlì wa dvgvp dvbùshv̀ngkà dvshvng dvgvp. Wemè vl we mvrìng rvgaq svng Yesuí dvbùshv̀ngkà dvshvng nà Yesu v̄le wa kà tá bá. Yamè shvwi shòr kǿò mèí kapà dvdvm bá má wa kí nø pà kv́mè má wa kí nø. Vdv́ngte ngà wá mè bǿngà nè mè bá. Í we ngàí la Yesu bvlaq dòng mvtú. Adø mvtú cèò shúgà shú lú nò nøng gø lòng ngà 12 nǿng døp shvwi shòr kèng daq ngà we záyv̀ng yalòng nø ang chǿng bane wa ang kv́me wa svmaré we. Yesu rvgaq tø̀m dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø vl nìlé nø vsvng nø ziq ziq tø̀m shúshú tiqshì nø pú mòe. Wedø wedø taq wemè nøt mvsvng nø bvlaq mvtú cèò shúm lúm lán nø Yesu kayv́ng dini weyv́ng cà nòe ang chǿng tiq yv́ng nø Yesu bvlaq dòng adø kv̀mnícè mvtúcè shúm lún ba. Wedø shúm mò weò welang í Yesu pà shaq ma wa nìnø ang vgóng dòng kèní jórnònggùn wà bǿà we svng døm lú ngà wae. Ngà bvlaq svng nà koq lashà we kagǿ íe. Ngàí wa nø ang dvzv́r í svng rø we. Wedø wà lú we nø wemè 12 nǿng shvwi shòr kǿ mè Yesu yv́ng dì ráì nø kǿngkup shì nø ang í we tvrà. Kadø kadø bvnvng tvrà shø̀n shì tvrà í we. Shúm mò yó zv́ng wa wemè shvwi shòr kǿ òng bv̀n yà. Shø̀n yó bv̀nlì wa we nø we òng í. Yesu bvlaq mvtú òng shúm mò kí nø ngà záyv̀ng zǿm bv̀n e zǿm bv̀n we wa nø. Dvdv́m wa dvdv́m mò nø vyv́n nvng mò wa. Angí dvdv́m mò màwá mvdaq wàngò kí nø ang chǿng bv̀n e wa nø. 12 nǿng døp shvwi shòr kǿ ò nìgø. Cà nòe dvzaqshì shúm lún bá ang chǿng nì wemè kv́m dvdi dvchá bànà nì weyòng svng kv́mnøt bv̀n a lòe. Tiqkà vní kà wa kà nø Mako 2 tut 5 cè kí wur vzø̀m dvshí kí lvngàré tiq vsvng kí. Kapernaum wa we mvrìng rvgaq Yesu dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø tuq ráì wa kà. Wepè tá bà wepè nø kí wur vzø̀m dvshí kí kadø ngvt íshì gvmà hla wa. Yesu yv́ng svng zaq bǿì Yesuí laq júr laq rvnò laq dvba nò wa nø. Zaq nà wa we. Yesuí nø mòngkà dvshá ngò wí nø bǿngkà rvgaq gø gùng we rvgaq gø tiq gvmà hla svng nø suchv̀n nø. Kadø taq kóng svng zaq gvmà hla. Wedø lùng kí nø angmaq lvngà padø kv́mè ang chǿng ni a pè nø Yesuí ni yà ngò nø adø ni yà ngò kí nø ang shvnà yv́ng dvtùì kí nø ya pè nø ban ni we kadø wàì ma svng rá dv́ngte tø. Nøt mvsvng nøt mvsvng we pè la. Nøt shvyv̀ngshì kadø wàì ni. Mvnvn nø í lùng kí nø pø̀nglaq kí màhvlá lùng kí nø Yesu nø adang dèdè í nàí wa dvdvm dang rvgù ngò hwáng jàò. Chø̀m rvgù ngò hwáng jàò nø we yv́ng vbì héza nà we we òng chàng. Vsvng pè nø Yesu Kristu dang svng dvjá dà. Yv̀ng nø. Ang jøni dvjá dà kè nø Yesu kà dà lø. Nvmrà chuq nvng bǿngà. Shøn mvyǿ we nø. Nà zá yv̀ng søt dvzøm dvbà nø. Dvtàn dvbà nvng bǿngà. Elo wa kà í. Nø we yv̀ng. Kadv́ngte svng jvt nìgó nøt mvsvt. E wa laq chá só tøn tiq ba gø mvwa. Rvgùng bà rvgùng jaqò nø. Dvjá dà, Yesu í dvra kò dà. Wekvt ang chøng ni kí wur vzø̀m dvshí kí wur pè. Zv́ng wà bà nà. Wekvt vsvng í nø Yesu svng gvzershì. Pàwá wedø shø̀ne. Ngàcè á nà, nà mvrà chuq nvng bǿngà wa shø̀n we ó. Vsvng zershì lú ngòe. Kàpá wedø shø̀ne. Wedø shø̀nlv́m nø gvray tiq gǿ wa íe. Nà gvray í mà. Inìgø svng lí mvsháò. Mvsháò rvt zershì we í. Angí ngàcè á nà mvrà chuq nvng bǿngà wa lvdø dvchá ni ang chøng. Welangí, wekvt. Webè kí dvshí kí we. Zǿmban yà ngí we. Weyv́ng ngà shø̀n yø̀ng we. Ang màí kapà ò, kapà bv̀nlì ò, kv́mnøt bv̀nlì ò. Nøt mvcv̀n. Kadø dvdórshì nìgø dí mvlú nò, gùngrè yv́ng dí mvlú nò. Lv̀ngdø̀m chø̀m rvgùng jaqò we. Chø̀m rvgùng yv́ng dvjaqò. Wekvt zá yv̀ng zǿmban nà. Weyv́ng svng kv́mnøt bv̀nlì yà. Ang chøng kv́mnøt dvchá, ang chøng wà we, wà kvt kvt. Angí dvda mò, lú nò we. Vshø̀m mò wà, Neman pè, ne yv́ngshì dvzá rò we. Mako 10 tø, 47. Wepè Neman pè, tvrà yv́ng vrùng e wa. Wekvt nø, weni lay Yesu gø we rvgaq dvbùshv̀ng gaq dvshá ngò nø dì ráì kvt nø. Yesu dì ráì wa kà, táò pà íe, ne we angí táò, táò svng í shø̀n nò. Wekvt nø svng rì rù rù wa nø. We angmaq angrung rvgaq Yesu, werang dì we kvt nø Yesu í leq táng bø̀ng wa nø. Wepè Neman pè kadø kì mvá wa nì. Dawi pvlí pvlaq pè Yesu e, ngà svng dvshá zā ngàe, wa nø kì e. Wekvt nø, nìzø ó wa nìnò, weshvnang rvgaq í rì, gø mvnyvng kí nø, màkiqlv́m rvt nø, kàmshø̀nlv́m rvt nø, gvzà svre dvkuq nø nø, ni mò e wa. Inìgø wepè màsvre wa. Kadv́ngte ni mò, kadv́ngte svre dvkuq nø nø gø, mvná rò dvté gø dvshashà lè, dvtéshì nò, vdvng gø téshì nø kì e wa. Dawi pvlí pvlaq pè Yesu e, ngà svng dvshá zā ngàe. Mvná rò, setdai, setdai kì lù. Vkì lù ngà nø Yesu í nø, wedø kì we nø kagǿ íe. Wedø kì pè svng vgō nø, ngà yv́ng dì rà we èlv́m nø. Wa nø v̄la dà. Wekvt nø ang dvzv́r shøq rì. Wepè Neman pè yv́ng dì yv́ng nø. Nà svng weyv́ng vdì rà we wa lúng kvt nø. Nemè ang nø gø weyv́ng gø svløn, svløn chóngshì yv́ng gø gø vlaq rì gø chuq nø nø. Dvbù nø dì yà. Ang chøng nì. Ang kv́m dvdì chá. Neman pè. Ne yv́ngshì dvzv́r yà. Wawa dvcè shø̀n nò we mø̀n. Kadø wa nø ang weyv́ng vbv̀n nì wa. Dawi pvlí pvlaq pè Yesu e ngà svng dvshá zā ngàe wa. Vsvng í nà rò nònggø màgø wa mò nìgø mvnà dvshàshà vkí e wa. Angí nø kadø mø̀í nìgø ngà ne mvyv́ngshì ngòng ne yv́ngshì dvzv́r lú nè wa. Kv́mrv̀n wedø vkí yà we íe. Weyòng svng kv́mnøt bv̀n a we. Wervt nøngmaq gø kv́m yv́ng nø wedø kv́m ràe wa. Kv́mnøt bv̀n weyòng la gø shø̀n mòng gø shø̀n yv̀ng. Shø̀n nø vní òng wa ngò. Kolang nø tiq òng. Tiq òng wa yv́ng nø vshø̀m mòng cè shø̀n bǿngà we. Vní òng wa nø kv́mnøt ní júrø røtshì kí lúnshì wa we. Màkó kàru 11 tut 22 ciq, 24 ciq yv́ng báì. Màdvtiq tiq shìshaq vjú èrø nò kvt lúnshì wa. Nàí èrø lòng nø lún bǿngà. Oqà í wa nø gvdvm rø. Nøngmaq rvdè kvnò shìni mvlú nì wí nø. Kadvgvp lún daq mò ma, kadø í ra ma wa we nø ní rø. Té kaq nøngmaq nø ngà gø we dø ngà. Iwe Yesuí kadø wa nø júrø shìlv́m wa nø shvngøt yà ngì rø. Vrø dø kènø wedø mø̀í wa daq. Ang chø̀ng lún bǿngà wa we kv́mnøt ní røtshì rá we, wekvt ang chø̀ng lún dø. Iwe Yesuí pà shvngøt nø we ang. Gvray nà nøt í dø laq í daq. Nøngmaq nø vzv̀ng Gvray nøt svng lá. Nøngmaq nøt svng shí lá shì mvdaq. Bøn mvdaq í ma gø màshá ke. Vrøtshì kèní nø laq dø mvbø̀n lòng kèní nø nà nøt svng lv́m wa í. Nøngmaq nø shìní Gvray nøt svng lá rè. Ekvt nø nàí rø lòng nø mvlúnlv́m tóng màì, Gvray mvzílv́m tóng màì. Gvray nø màyà. Kadø tóng màyà, Gvray nø kadø tóng mvlíngshì. Iwe Gvray nø shv̀mná gø ríe. Gvray nø dvm gø zúshìe. Gvray nø svng svng vløt gø sháòe. Iwe Gvray nø dv́nkà nø kadø tóng mvlíng. Wervtnø màdvtiq tiq shìshaq, tiq nøt tiq góng tiq mvsø̀n ní. Gvray nøt svng lá nø, Gvray nà nøt wa laq í daq wa nø, ni èrøtshì kèní nø, lúnshìe wa. Iwe, Màtiq kàru yv́ng nø, Kadí daq dvgvp màv́ng v́ng júrøt chìlv́m wa nìnø. Gvzà ní nà dvpvt vyé jí dø í ra dvgvp røt chìlv́m. Nà wur hapì nø júrøt nò we ó. Zayv̀ng chø̀ng agǿ svng dvzǿn dvbànlv́m nì wa dø rì í kí nø. Ang chø̀ng kadí gø mvsháò yv̀ng. Vzá shóng tì nø júrøt shì ràe. Wekvt Yesuí nà svng ang chø̀ngni jórnòng dvzílv́m íe. Iwe kvt wedv́ngte svng tiq mvshø̀n. Nøngmaq kà mì kèní nò. Gvray nøt svng dv̀ng láì. Wekvt Yesuí nø zílv́m íe wa Yesu màì. Gvray nøt lálv́m ò nø kv́mnøt bv̀n íe. Wawa dø ò shø̀n we mø̀í. Nvmbat shø̀m wa nø kv́mnøt ní wa døngman we dvdø lún we. Nøngmaq vkup vkàng Abraham nø angcè Esak svng nungrà taq shvrú ngò rvt, angí wà bǿà bv̀nlì taqkèní døngman we dvdut lún yà ngà we mø̀í ma. Weòng í Nv̀mpv́ng Nv̀mlat 15 tut 6 ciq, Nv̀mpv́ng Nv̀mlat 22 tut 2 ciq. Dènø dètø̀m kà rø lún shvtang. Abraham svng nø kv́mnøt shvre, kv́mnøt angkàng wa nø gvtø yà ngà we. Wekvt nø angí wà bǿà bv̀nlì rvt nø døngman we dvdut lún yà ngà we. Tiq pè gø. Tiqní rvtø̀ taq Gvray Gvsvng í ang svng go nø. Nvcè pè gø shø lò nø. Wedø lv́nshì we shìgùng svng dì rà, wedø wáshì rà, wedø dègǿshì rà, a lò nø ang svng laq shø̀n rv́y. Gvray Gvsvng wa dø tiqchá Abraham í nø dvgá dø vsvng gø ní pè shoqò nø, ní mì taq dìe wa. Dì rv́y yv́ng yv̀ng Yesu Gvray Gvsvng í dvzá rò yv̀ng bá. Dvgá nø wedø ní svng nø ayv́ng vsa dashà ngà ní pè nø shini tayv́ng wedø shvrúngshò dá ngí tv́ng laq shìé wa nø dìá. Iwe Gvray Gvsvng í nø kapà Abraham svng dvkà. Nvcè lòngzà pè Esak svng shèrú ngò wa nø dvkà. Iwe Abraham ma dvtiqchá dvkv́m daq dvtiqchá ang jǿngni angí nø Esak shvrúnglv́m angcè pè shvrúnglv́m. Dvgø̀ we nøt gvmà dvshà pà gvmà dvdá mò angí ang gó mvcì taq pà dv́n yà gvmà. Angcè pè nà nvcè pè shèrú ngò wa nìgø ang taq mvyòr yór gø mvyòr. Jòe shvlàì wa nø angí nø wedø shóshó shùshù chùn chùn wa. Wedø nøt rvt tì nø shvrúnglv́m wa yà ngà. Gvray wa gí nø we ong í dv̀ng wa. Wa we kv́m nø ang yv́ng. Ang chø̀ng shvngbe wa bá. A wárlv́m shǿngrì pà nø pàrì ang svng haplv́m, Esak svng haplv́m, kòngjv̀ng we shvngbe wa bá. Tvp bá, dòng bá nø shvmí tuqlv́m wa lèke wa. Gvray kà shø̀n daq. Abraham nàí nvcè lòngzà pè Esak svng kv̀mní cè gø mvnà kò. Nàò kv́mnøt svng ngàí shang mvngà. Gvray ang svng døngman we dvdut lún yà ngà kv́mnøt shvre wa nìgø ang svng kagǿ gø kv́mnøt shvre ma yà ngà mvzí yà ngà ang svng kv́mnøt shvre kv́mnøt angkàng wa nø wedø Gvray ang svng zí yà ngà dvdut yà ngà we íe. Dèní shø̀n mvyǿng we nònggùn zí mvyǿng we nò adø tasv̀ng tàle vrá shì nònggùn zí mvyǿng we nò kv́mnøt wa we yalòng. Vsvng tiq gǿí adø íe, udø íe wa nø nà svng èzi we kv́mnøt yalòng nø mvngà. Vdè nø dèò, vdè nø dè, vrø̄shì, èsháò, vleqlashì, yv́ng kèní, ang chǿng èkv́m we, èyv̀ng bóò we, yalòng nø gvzà júà. Ang chǿng ngv́ng gø ngà mè, kapv̀n, kapv̀n nv̀mbø̀ng mvrù wa rà nìgø mvngà gǿ dò, kapà tìtǿng tìma wa rà nìgø mvlá gø bóò. Shànshér kàru nø shaq zv́ngshì vhéshì wa nìnø ang chǿng chǿng ì. 10 baq rø nìnø 10 baq vsháì we yv́ngshì lòng. 100 baq rø nìnø 100 baq rø vsháì we yv́ngshì lòng. Nøngmaq gø tolvng ayv́ng vshø̀n bǿshà dø. Shø̀í 12 nǿng yø nø shòrkǿ nø záyv̀ng banyà mø svmaré mè dø. Híwvr vzø̀m dvshí kí ò we nøng aré tiq pè. Híwvr dvshí kí ò yv́ng kí banyà dø. Némàn pè ne yv́ngshì yv̀ng dø. Abraham svng Gvray døngman we dvdut lú nò nø kv́mnøt shvrè í yà nøngmaq gø kv́m we taq kv́mnøt bv̀n wedø wá lún ràe wvng nv̀nggùn zí mvyǿng we í lv̀ngdø̀m tiqciq rø. Ngàí shvngbe taq í dvngá rø nà nò Yaku kàru 2 tut 20 ciq. Àng dálé kv́mnøt nø bv̀nlì màbá kèní vshí íe. Wa lòng nàí mèsháò ma. Kv́mnøt yalòng nø bv̀nlì màbá kèní nø vshíshaq íe mèsháò ma. Àng dá. Kawà rvt nø àng dá lé a lò. Kv́m kèní nø ràmè lá nø bv̀nlì mvwà. Kv́m wà kv́m we gø̀nshaq dvtut lú nø chutchv́ng lú nø lá nò. Weyòng rvt nø weyòng svng wa kà íe àng dá. Mèsháò ma. Èkv́m kèní nø bv̀nlì wà. Bv̀nlì màbá we kv́mnøt nø vshíshaq íe, vshí íe wa mèsháò ma. Wa nø weyv́ng vshø̀m we íe. Wervtnø Tvrv̀ng nvmvt tiq yv́ng shø̀n bǿngà dø. Shagóng ó, pvlàcè ó, kv́mnøt ó, bv̀nlì ó, tiq yv́ng daq. Shagóng yalòng yv́ng kèní pvlàcè lúshì kí nø shìrv́m wàí. Welòng dø dìchá. Kv́mnøt v̄le wa nìgø bv̀nlì mèwa kèní nø we. Vshí íe we, kv́mnøt vshí íe we, kv́mnøt vshí íe wa kí nø. Gø̀nshaq gø mvlúnshì, pá gø mvlúnshì, muqlàng mónà gø mvlúnshì. Wervt, nøngmaq kaq mì we kv́mnøt nø shí íe ma. Cúnshì we kv́mnøt íe ma. Wedø gúnshì rà we íe. Vsvng tiq gø kuk daq yv́ng dvbvng dø yv́ng dvbvng rà íe we. Vsvng mvrà chuqna rà. Wekaq wa nà mvrà svng Yesu chuqnalv́m íe we. Vsvng mvrà svng màchuqna pà rø shì nìgø mvlúnshì we. Mvrà svng chuqnaò. Wedv́ng í nà mvrà nø Yesuí nø automatic chuqnalv́m íe. Wedø íe kv́mnøt bv̀nlì wa. Tiqlvp zíò nìgø. Gvray mvrdv̀ng nø 1 million gø íshàò. Nvn nvn nøngmaq èní we mémà mè shú lø daq. Nàò kv́mnøt kadø íe wa. Nàò Gvray ó ní gǿ wa shàò, vsvng í mvshàò. Wervt nø bv̀nlì wa lv́m yv́ng nø angpv̀n angpv̀n gvzà íe le wa kàò. Yikà rishì nø mvzv́ng ni rishì nø shìgùng vleò nø vdì sórí dvsha ngò svng wa mò wa. Nà rung yv́ng nà chø̀m yv́ng kì gø wa lv́m gvzà íe le wa. Yakè telephone rì vl internet vl nø kapà gø wa lúnshì, nèí kapà gø dvshvng lúnshì we yv́ng. Wekvt nø zàdèí gø wa lúnshì. Wedø rì svng. Kv́mnøt bv̀nlì nø angpv̀n pv̀n gvzà v̄le wa kàò. Wervt nø nøngmaq kaq mì we kv́mnøt rì nø ó. Angchøng ni cúnshì we kv́mnøt íe ma. Vshíshà í we wawa dvdv́ng nøngmaq gø rvtø̀ màdvcø̄mshàí. Dvzaqshì lé wa nø ó. Angdóngcè. Nònggùn zíkè we, yayv́ng nà we, shvngbeí, we Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng, e pàmrà.